ndingayithetha mna ne guys kukho abantu ekuthiwa intimidation souls ne ndijoka hlobo i-intimidation souls ngabantu abakucapukela ungabenzanga nto kubone umuntu athi yo andimphiwanga mani camakho andimphiwanga mani uhuti mphiwanga so sisiphila nabantu abazi-intimidation souls umuntu akucapukela ungazange wamenza nto umuntu akwenzela amayelenqe ingazange wamenza nto ufumaniseke emsebenzini uhlele kabuhlungu ufumaniseke ekuhlaleni uhlele kabuhlungu bani uyakuhleba uze ungavumi ngobomi bakho laa mntu uhamba mani uhamba uyothini uyomthuka kuba engakufuni wona amayelenqe and everything uzazenza kodwa uzuhlala emthandazweni ngaphela amandla nansi into endinayithetha